Hej, tu Sysia, zapraszam Was dzisiaj na małe Get Ready Zapraszam Was dzisiaj na Get Ready with Me, w którym chciałabym przetestować sobie tą oto paletkę. Jest to marka Chiri EP. Nie jestem pewna, jak ją się wymawia, ale jest to azjatycka marka, która tworzy przepiękne palety, bo jak na azjatycką markę, to są one dosyć kolorowe. Powiem Wam, że Instagram mają po prostu przepiękny i bardzo inspirujący i bardzo chciałabym tą paletę przetestować. Ja ją dostałam w prezencie. Miała być mi wysłana, chcieli mi wysłać jakąś tam ich nowość, ale się wyprzedała, więc zaproponowali, żebym sobie po prostu jakąś wybrała. I wybrałam taką całą w błyskach. To są same błyski. No i ogólnie zrobimy makijaż i tak się ogarniemy, bo mam jakiś taki, wiecie, bardzo stary t-shirt i te sprawy, jakieś naklejki tutaj na pryszcze, na twarzy, także wiecie, ogarniamy się. Zapraszam. Jeszcze tylko takie zbliżonko na tą paletę. Zobaczcie, jakie piękne kolory. I zielenie, i niebieskości, i brzoskwinioróże, i fiolety. No po prostu sreberka. Piękna jest ta paleta. I mam ogólnie dla Was kod rabatowy Red My Lips i możecie mieć tą paletę 20% albo każdą inną, jakąkolwiek. Wszystko, co jest na stronie, macie 20% taniej. Podlinkuję Wam tą paletę i ogólnie stronę na dole. I nie jest to jakiś taki link zarobkowy, po prostu możecie sobie z niego skorzystać, jeżeli ta marka Was interesuje. I już uprzedzam pytania, bo często jeżeli pokazuję jakieś azjatyckie marki, chińskie i tak dalej, to jest od razu zarzut, że są to testowane na zwierzętach. Otóż nie są to testowane na zwierzętach produkty, one są cruelty free. Ściągnęłam sobie pimple patche, także co ja bym chciała? Ja bym chciała najpierw zrobić sobie brewki na pewno, bo jakieś takie są... Tu mi się tyle luk porobiło, słuchajcie. Ta brew jak zwykle bez zarzutu, a ta zawsze jest jakaś taka nieogarnięta, słuchajcie. I tu mam pełno dziur, także muszę je sobie uzupełnić. Moim pisaczkiem oczywiście z NYXa, ale nie wiem, czy ja bym nie chciała też troszeczkę piegów, więc sięgam sobie najpierw po marker do piegów z Delia i nakładam właśnie na gołą skórę. Na twarzy mam już pielęgnację i zrobię sobie Piegulandię, bo to jest marker z henną i on troszkę farbuje, więc jak ja sobie zrobię na gołą skórę, to mi tak lekko się zafarbują. Jakoś mam wrażenie, że jest trochę ten obraz prześwietlony. O, chyba tak jest lepiej. Dobra, biorę się za brwi. No i tak, na początku muszę sobie uzupełnić te dziury, bo mnie denerwują, ale już troszeczkę odrosły, bo to była w ogóle jedna wielka dziura, mam wrażenie, więc już trochę odrastają te brwi mi tutaj. Może się po prostu włoski wymieniały, bo już mi te włoski zaczynają odrastać, ale właśnie jak sobie tak nie uzupełnię ich, to nie czuję się 10 na 10, czuję się 9,5 na 10. No, od razu lepiej. Ładne dzisiaj wyszły. I teraz sobie sięgam po Brow Wax z Mexmo. I taką, wiecie, z puli, taką szczoteczkę. Troszkę sobie wyciągam i będę sobie wyczesywać brewki właśnie na to mydełko, ale też baby hairy delikatnie tutaj sobie powyczesuję, więc najpierw troszkę włoski na brwiach. Jak widzieliście, najpierw zawsze sobie troszeczkę pod włos nakładam. Wtedy się lepiej trzymają i układają i przyklejają. Tylko trzeba delikatnie, żeby no nie zmyć tego, co nałożyliśmy wcześniej, nie? Ja mam wrażenie, że właśnie tutaj trochę jednak się zrobił prześwit. No i tą samą szczoteczką i tym samym produktem wyczesuję sobie baby hair. I robię sobie takie zawiniątka. Najpierw wyczesuję zawsze tak do dołu, żeby złapać te dzieciaczki, babyki. Potem przytrzymuję palcem i od spodu palca ciągnę w tę stronę, więc wtedy one się układają, wiecie, w ten sposób. O, mogę sobie ewentualnie poprawić. Chyba o. Teraz ładnie jest. Mnie to bardzo podoba. Jeszcze mi się nie znudziły. W sensie nie to, że robię to zawsze i cały czas, ale wiecie, była taka może moda na to. Już nie wiem w sumie, ale no mi się to nadal podoba. Nadal lubię. Szczególnie właśnie jak mam jakieś gładkie uczesanko. To jakoś to wygląda tak ładnie. I możemy te sobie tutaj też troszkę doczesać w tym kierunku, żeby
były tak tutaj podobnie, takie falki porobione. Ładnie, lubię. Biorę suchy wacik. Można sobie troszeczkę spryskać jakąś wodą albo płynem micelarnym, ale w ogóle nie ma takiej potrzeby, bo ja sobie tylko zeskrobuję, tak bardzo delikatnie ściągam nadmiar tego produktu. Widzicie, on się tak delikatnie roluje. Właściwy produkt jest ściągany, a zostaje tylko takie leciutkie odbarwienie na skórze. Zobaczcie, troszkę z bliska Wam pokażę. Ja uważam, że bardzo ładnie to wygląda. Zajmijmy się troszeczkę cerą. Nie chciałabym jej zbyt mocno malować, więc myślę, że sięgnę albo po coś takiego bardzo delikatnie tintującego, albo po coś mocno kryjącego, ale w tyciej ilości. Zacznę sobie od bazy. To jest Matte Cream z Erborian. Już mi się, zobaczcie, powoli kończy, bo muszę ją taką wyciskać. Ja lubię tak jakby w palcach dobrze sobie to rozmasować, żeby rozgrzać produkt. I sobie rozmasowuję lekko na twarzy. Powiem Wam, że z tymi brwiami, baby hairami i z tymi piegami to ja już się czuję tak fajnie, że już bym w ogóle mogła tak w takim moim codziennym makijażu po domu, powiedzmy, to już bym więcej nawet nie potrzebowała. I w związku z tym, słuchajcie, że zużywam sobie taki korektor, to jest totalny zakrywacz z Glam Shopu, to pomyślałam, żeby użyć właśnie jego, nie podkładu, a korektora, tylko trochę go sobie przyciemnimy, bo zobaczcie, że on jest dosyć jasny, więc pod oko mogę sobie o taką tyćkę nałożyć i ją sobie rozklepię paluszkiem. Zobaczcie, że ja ledwo dotknęłam, po prostu ledwo dotknęłam kopytkiem i dla mnie to starczy, ale wyciągnę sobie trochę tego korektora i przyciemnię go przyciemniaczem. Zobaczcie, tyle sobie go wyłożyłam, taką cienką warstewkę i tutaj mamy przyciemniacz z Hean w odcieniu Brown. No i tutaj sobie dokładam. Nawet nie wiem, czy nie za dużo, tak mi się wycisnęło. Zaraz zobaczymy. I mieszu. Będzie się później łatwiej używać. No i zobaczcie, mi się wydaje, że jest ok. I tak leciutko sobie pracuję. Chyba, że właśnie chcemy sobie dobudować gdzieniegdzie krycie. Czoła nie będę w ogóle malować, bo uważam, że jest ok. Tylko tutaj właśnie ta okolica u mnie i trochę okolica ust tego wymaga, a że tutaj mam właśnie te piegi, no to nie widać tak naprawdę nic. Teraz sięgam sobie po mój ulubiony letni kosmetyk, czyli Pixi On The Glow Bronze i trochę sobie użyję go jako takiego rozświetlacza bronzera i delikatnie ten produkt sobie rozcieram. I zwykle jak nakładam na gołą skórę, to nakładam bezpośrednio ze sztyftu, ale że tutaj mam taką już odrobinę tego podkładu, korektora właściwie, to nałożę sobie tym pędzelkiem. No zobaczcie, jak to wygląda. No bardzo strasznie lubię ten kosmetyk. Także póki mam lato, to korzystam ile wlezie. I love it. Trochę jeszcze przed aplikacją czegoś na usta nałożę sobie taką galaretkę, taki balsamik. To jest z Flower Nose akurat. Tak, żeby usta mi się trochę nawilżyły przed aplikacją. Potem, wiecie, jakichś innych rzeczy. W ogóle bardzo ciekawy jest ten balsam, Coating Lip Jelly, więc ten żelek do ust jest taki ciekawy, że on się wydaje bardzo lekki, tak na pierwszy dotyk, że tak powiem, ale po jakimś czasie, jak nie wiem, coś jemy, pijemy i trochę go zjemy, to zostaje jakby pod spodem taka warstwa bardziej jakby gęsta i lepka i taka trzymająca się na ustach. To jest fajne, no bo czuć, że po prostu te usta tak, no coś na tych ustach jest, nie? Że one się tak cały czas jakby nawilżają. Powiem szczerze, że nie wiem, jeżeli chodzi o róż, co bym chciała, bo nie wiem, w którą stronę pójdę tutaj z tymi rzeczami, więc może na razie ten róż sobie odpuszczę i wykończymy makijaż później, nie? Więc tylko leciutko sobie zasytuję cerę, żeby nie błyszczała mi się nadmiernie. Delikatnie, bo ona i tak gdzieś tam te sebum się przebije i tak będzie za chwilkę taka bardziej lśniąca, ale ten puder tak lekko to zrównoważy. Bo mi się na przykład bardziej podobała cera przed pudrowaniem, ale znam swoją cerę i wiem, że ona za chwilę będzie wyglądała już niedobrze. To może przejdźmy sobie już do tej paletki. Podoba mi się rozwiązanie na zabezpieczenie tych cieni, że jest taka po prostu nakładka, no wiecie, to jest plastik, ale jest wytłoczona właśnie tak, jak są wytłoczone te cienie, więc jak ktoś chce na przykład sobie to trzymać, żeby brać tą paletkę gdzieś na wyjazdy, w podróż, myślę, że to jest super, bo paletka, czekajcie, chciałam powiedzieć, że się domyka, się nie domknęła, tak, się normalnie domyka z tym plastikowym dynksem, a jednak gdzieś tam będzie chronić przed rozsypaniem się tych cieni. Więc zaczniemy sobie od tej strony. Tutaj u góry coś, co wygląda
jak taki bardzo zgaszony fiolet, który jest duochromem, słuchajcie, bo ma taką fioletową bazę, ale on się błyszczy na złoto. Ma też takie złoto-srebrne drobinki w sobie. Trochę przyciemnię ekran, bo wtedy lepiej właśnie widać ten blask. On nie jest taki oślepiający i wydaje mi się, że kolor jest też lepiej widoczny, więc o, tutaj widzimy taki trochę bardziej jakby róż, gdzieniegdzie trochę bardziej fiolet i właśnie błysk w kierunku złota. A i w ogóle nie powiedziałam Wam, jak się nazywa ta paleta. Tutaj są same znaki, których nie rozumiem, ale to jest paleta 08 Ambition. No, to jak już wiemy takie rzeczy, to lecimy sobie dalej. Tutaj też wydaje mi się, że mamy fiolet, który jest trochę jaśniejszy. Taka bardziej lawendka. Wow, wow. I ten też mi się tutaj błyszczy jakby delikatnie gdzieś tam w takie zielonkawe złoto, ale chłodne. I mamy bardzo ładną, taką właśnie jaśniutką, pastelową, fioletową wazę, ale ładny. Następnie idziemy z takim pięknym łososiowo-brzoskwiniowym odcieniem. Bardzo są takie kremowe w dotyku te błyski. Kremowe, ale lekkie. Ten jest śliczny. On ma faktycznie taką łososiową bazę i błyszczy się na brzoskwinkę. Takie złoto-brzoskwiniowe klimaty, cieplutkie, piękny. Spróbujmy tego intensywnego niebieskiego. To jest taki prawie że toperek. Zobaczcie, że baza jest minimalna i taki przepiękny niebieski. Baza jest taka wręcz... O, to jest duochrom. Zawsze mnie to zaskoczy, jak z innej perspektywy spojrzę. Fioletowo-niebieski. Potem postaram się zrobić ujęcie tych wszystkich błysków tak, żeby było widać ten shift. Następnie lecimy z tym. Wydaje się taki srebrzysto, też taki trochę fiolet jakby w nim był niebieski. Trochę, kurczę, bardzo nietypowy kolor. Nawet nie potrafię go nazwać. Zobaczcie, że on ma trochę w sobie jakiegoś takiego fioletu. W bazie jakby taki bardzo brudny fiolet, a błyszczy się na srebrno-niebiesko troszkę tak. I bardzo jest przyjemny pod palcem, taki naprawdę ślisko-kremowy. To nie jest ani taki błysk, taki bardzo tłusty, ani taki silikonowo-gładki, jakby coś pomiędzy. Następnie mamy tutaj taką metaliczną zieleń, złoto-zieleń. Trochę kojarzy mi się z błyskiem z Glam Shopu. On się chyba nazywał Druid, że właśnie taka zieleń, ale nie taka trawiasta, tylko stara, oliwkowa. No ja kocham takie klimaty, więc mi się bardzo podoba. To jest już taki metalik, tutaj nie widzę jakiegoś shiftu. No i troszeczkę intensywniejsza zieleń, czyli tutaj mamy taką już bardzo... znów nie pamiętam. Szmaragd? Nie. Emerald. Szafir? Nie. Szafir to jest czerwony? Nie, rubin jest czerwony. To chyba szafir. znów próbuję przypomnieć sobie nazwę tego kamienia szlachetnego i znów się mylę i zapominam. W każdym razie przepiękna zieleń, intensywna, ciemniejsza, czystsza. Wow. To jest taki cień, który robi, wiecie, cały makijaż moim zdaniem. I to też jest duochrom, bo on się mieni na niebieski. No i mamy jeszcze niżej szarość. Tak mi się wydaje, tak, taka metaliczna, ciemniejsza szarość, nawet nie srebro, co właśnie szarość. Mega fajna jest ta kompozycja, bo zobaczcie, jak dużo możemy zrobić, mając takie różne odcienie. I możemy pójść jakieś takie delikatne, brzoskwiniowo-pastelowe rzeczy i w chłodny, srebrny look, i zielenie. Kurczę, no po prostu kocham takie rzeczy wielofunkcyjne, ale widzicie, że te kolory one są takie... nie chciałabym powiedzieć zgaszone, ale wiecie, na przykład to nie jest zgaszone, ale jak porównamy sobie na przykład do tej palety Nomad Aurora Cross, która też ma same błyski, ale widzicie, te są bardziej takie nasycone, bardzo intensywny, nasycony zielony, drugi zielony, różowe, fioletowe, niebieskie. One są takie wiecie, boom, no nie? In your face. A te, no błyszczą się mocno, ale te kolory są takie bardziej moim zdaniem everyday, na co dzień, na wyjście, ale do takich właśnie użytkowych makijaży, nawet jak ktoś aż tak bardzo w kolory nie chce iść. Także mi się bardzo podoba. Teraz lecimy z tym pięknym, jaśniutkim błękitem i tak wygląda trochę jak taki UV topper. No, to jest taki toperkowy troszkę.
Zobaczcie, pojawiam się i znikam, i znikam, i znikam. No baza jest no taka, że nie wyczujesz, człowieku. Dla make-up freaków uważam, że to będzie genialny rozświetlacz, nie? No bo on jest, zobaczcie tutaj... No i też jest duochromem, który idzie w fiolet. Następnie mamy taki cień, który wygląda jakby był połączeniem takiej zgniłej zieleni z różowymi drobinkami, bo jest taki troszkę marmurkowy. Także zobaczmy, co połączenie tych kolorów nam stworzy na skórze. O! Jak on się fajnie zmienia. Zobaczcie, że tak naprawdę mamy trochę z takiej zgaszonej oliwki, ale właśnie sporo takiej brzoskwini, więc to jest taki złoto-brzoskwiniowy, piękny. Piękny jest ten kolorek. Zobaczcie. Raczej w tym ciepłym kierunku, więc totalna różnorodność. Ciepłe, chłodne. I love it. No i teraz idziemy w ten morski klimacik. Do Smoky Eyes, już go widzę, do Smoky, wow, piękny. Ciemniejsza baza, żeby już właśnie tak nam dosmołczyła trochę makijaż, albo przyciemniła zewnętrzny kącik, albo wewnętrzny. I on ma takie drobinki, że ma trochę drobinek fioletowych, trochę niebiesko-turkusowych, no i pod nim mamy piękny, słoneczny pomarańczyk. I tutaj mamy, zobaczcie, piękny, ciepły, taki słoneczny, wakacyjny, opalony, po prostu piękny, soczysty pomarańczek, ale nie neonowy. Zobaczcie, że to nie jest taki neon, to jest takie ciut jakby przygaszone. Bardzo to jest ładne, bardzo użytkowe. No słuchajcie, nie da się nie jarać tym, nie da się nie jarać. Także widzicie, azjatyckie make-upy i azjatyckie kosmetyki też mogą być pod nasze gusta europejskie, super kolorowe rzeczy. Gdzie ja skończyłam? Tu skończyłam, także tutaj idziemy tu i wydaje mi się, że w ekranie wygląda na taki czarno-szary, jakby taki był bardzo ciemnym szarym, ale on jest w ogóle w dotyku, jak krem, słuchajcie, normalnie jak krem jest w dotyku, ale w nim ja widzę więcej takiego fioletu, więc jestem ciekawa, co nam tutaj wyjdzie. To będzie doskonała baza pod jakieś właśnie smoky eye czy coś w tym stylu, bo ona jest bardzo kremowa, ma sporo ciemnego koloru, ale to nie jest czarny, to jest, powiedziałabym, że coś między takim chłodnym brązem, a jakąś taką odrobiną śliwki, coś takiego, niezwykle kremowy. I tutaj on nam się błyszczy, chyba widzę, że w podglądzie bardziej niebieskości, ale tutaj więcej fioletu takiego ciepławego i trochę złotych też drobinek. No bardzo jest to ciekawe, bardzo ciekawe. Piękne. Trochę mi się kojarzy, w Glam Shopie był, czekajcie, nie pamiętam, który to był, czy to był retro, czy to był sok z żuka. Któryś z nich właśnie był taki brązowy, z jakąś taką piękną poświatą. To jest to, ale to jest tak kremowe, normalnie to jest kremisko. Następnie, czekajcie, bo ja tak trzymałam i teraz nie ogarniam. Teraz tutaj kolejna zieleń. Ta jest taka militarna. Czy ona jest militarna? No, to jest taka jeszcze ciemniejsza zieleń niż to, bo ona ma, zobaczcie, bazę ciemną. I też widzę, że ma, tu jest taka ciepła zieleń, ale błyszczy się na chłodny taki turkus, właśnie taki morski odcień. Wiła, o kurczę, ale tutaj można zrobić make-upów, ludzie kochani. No i kończymy ostatni rządek i mamy coś, co wygląda jak srebro. Po prostu takie klasyczne sreberko, więc zobaczmy. Tak, i to zobaczcie, że też może być właśnie do rozjaśniania kącika, na przykład wewnętrznego, bo on też jest dosyć jasny, nie ma takiej ciemnej bazy. Ja uwielbiam sreberka w make-upie, więc jestem bardzo szczęśliwa, jak takie sreberko jest. W ogóle połączenie np. tego srebra z tym takim ciepłym, ale fajnie. No i ostatni, co to jest? To jest taki miedziany, taka trochę miedź, troszkę taki rose gold. Już mam brudne palce, to może tym sobie użyję. I ten też jest taki kremowy. Zobaczcie, no wydaje mi się, że to jest taki trochę miedziano-różowy. Tu nawet taki bardziej w czerwień, właśnie taki miedziany. No dobrze mówię, miedziany. Coś między brązem, czerwienią, różem. Takie coś. No i zobaczcie, jaka paleta. W ogóle aż mnie ręka boli już, bo od takiego wykręcania mocnego.
Bardzo różnorodna paleta. I zobaczcie, tu jest 16 cieni w takiej formie niedużej. To jest po prostu wspaniałe. Jestem zakochana. Jak ja lubię takie palety, jak ja kocham takie palety. Więc dajcie mi znać, co myślicie, jak Wam się podoba, który kolorek skradł Wasze serducho szczególnie, czy raczej te delikatne, jaśniejsze, czy te intensywniejsze. Też fajnie, że ta paleta jest tak ułożona, że te takie bardzo jaśniutkie, toperkowe są gdzieś tam z jednej strony, ciemniejsze bliżej drugiej strony palety, więc łatwiej będzie zapamiętać, co jaki efekt nam daje, ale tak czy siak pamiętajcie, że jak macie nową paletę, słoczujcie wszystkie kolory, bo one w palecie często wyglądają zupełnie inaczej niż na skórze, więc żeby wiedzieć, jaki kolor, jakie uzyskujemy i tak dalej, żeby pamiętać o tym wszystkim, to warto jest słoczować. I myślę sobie, czy nie nałożyć sobie najpierw jakichś matowych cieni, żeby potem sobie zwieńczyć ten makijaż tymi cudeńkami. Tylko na co ja mam ochotę, bo tu jest tyle kolorów, że ciężko się zdecydować. Nie chcę czegoś może bardzo ciemnego, bo mnie z Biedronki wygonią. Lepiej by było, żeby wyglądać jak człowiek. A że jadę z Bartkiem, to wiem, że on nie lubi niebieskich kolorów. To śmieję się, bo siedzi obok mnie i mnie słucha, więc może niebieskości nie. Dobra, zacznę sobie od jakiejś takiej bazy, od czegoś. Może te zielenie takie, tak mnie ciągnęło w te zielenie, ale bardziej te takie, wiecie, oliwkowe zielenie. To może weźmiemy sobie Undergrowth. Miało nie być ciemno, ale ciągnie mnie do tego odcienia Murky, żeby połączyć go z odcieniem Fern. Widzicie, takie coś bardzo, bardzo brudnego. I robię taką mgiełkę koloru na całej powiece. Mi się będzie wstępnie wydawał trochę ciemny, ale jak dołożymy błyski, to wiecie, jak się potem makijaż rozjaśnia. I wzięłam za lekki pędzelek do tego i będą mi się robić plamy. Więc bardzo podstawowa rzecz, po prostu takie klasycznie przydymione oczko. A jakby tak te zielenie, tak wiecie, rozetrzeć jakimś takim taupowym odcieniem, no bo tak zawsze się idzie, jak się idzie w takie militarne zielenie, to zwykle rozcieramy, no właśnie, jakimś brązem albo właśnie też zielenią, a jakby tak pójść, jakby ochłodzić ten make-up, może być spoko. O, Bartuś mi kiwa głową, że żona jest małym geniuszem. I teraz sobie wracam do tego bardziej lekkiego pędzelka i rozdymiam tutaj wszystko sobie ładnie. No i teraz właśnie chciałabym po jakiś taupowy klimacik sięgnąć. O, a może w ogóle... Takie coś. Pierwszy strzał okazał się chyba najlepszy. Biorę sobie paletkę Lethal z tymi pojedynczymi cieniami i tu mam taki odcień, który właśnie nie jest taki bardzo, bardzo chłodny i szary, ale wydaje mi się, że on się tutaj właśnie spoczko zbalansuje i właśnie ubrudziłam sobie jakimiś błyskami mój pędzelek, więc rozświeży. I nim sobie rozetrę, on w sumie wypada tak trochę brązowo, ale taki bardzo chłodny jest ten brąz. Tak mocno przygasił mi te zielenie. Zobaczcie, że tutaj powieka ruchoma jest teraz taka, ona się wydaje taka intensywnie zielona, a reszta jest taka, nie wiem, taka przybagniona trochę. Nowe słówko do słownika, słuchajcie. No, ale w tym kierunku to chyba nigdy nie szłam, żeby właśnie te takie zielenie moje ulubione połączyć z takim mega chłodnym brązotołpem, ale ma to vibe. No i ja tak widzę do tego takie trochę też lekko szarawe usta. To by fajnie wyglądało. No ale zobaczymy, jak mi się tam rozwinie ten make-up, jak dołożymy błyski oczywiście. Także przechodzimy sobie do tej naszej paletki. Mam długie pazy, mogę robić ASMR jak porządny influencer. I teraz co? No chcieliśmy zielenie, tak? Więc mam ten i ten. No ta mi się bardzo podoba. Więc to na pewno pójdzie w kącik. Czyżby? Albo na środek powieki. Tej nie chcę, bo ta jest na ciemnej bazie, nie? Taki, ja nie chcę przyciemniać jeszcze bardziej tego make-upu, więc chyba pójdziemy sobie w tą, tak na środek powieki i lekko sobie rozcieram też na boki tą pozostałością, co mi zostało na palcu. Piękny kolor. I trochę też na dolną powiekę. W sumie ożywił się trochę ten zielony, ale jest vibe. No i tutaj ten mnie ciągnie bardzo, bo on jest taki, jak takie stare, zzieleniałe złoto. I trochę sobie dołożę w kąciku wewnętrznym. No, on tutaj siedzi, pięknie siedzi tutaj. I na środek powieki też. I teraz się właśnie robi trochę bardziej ciepła ta zieleń. Taka oliwkowa. Jest git. Mąż mnie nie wygoni z kebaba.
Chyba. No i jak to jest, że już jest ładnie i ja już bym najchętniej nic nie dokładała, ale muszę, no bo co, 2 cienie mam nałożyć? Co to za test? To dołożę sobie jednak troszeczkę tej ciemnej mimo wszystko i delikatnie w zewnętrznym kąciku, tak żeby... nice. Żeby dodać trochę jeszcze głębi, to już delikatnie sobie tutaj rozetrę. Ale to roztarcie tutaj z tą taką szarością, czymś tam siedzi. To wiecie co? Wbrew mojemu mężowi użyję niebieskiego i użyję sobie tego takiego jaśniutkiego, takiego toperkowego. Tutaj bym chciała go wsadzić. On nie będzie też mocno tutaj się rzucał w oczy, nie będzie taki mocno widoczny, ale tak nam fajnie przełamie ten make-up. Mega. Tu jeszcze może coś podłóg brwiowy, ale tak trochę szkoda mi tego ładnego, takiego czystego przejścia, że nie wiem czy chcę. Ale tutaj możemy sobie walnąć coś. Teraz tylko co? Też musi być coś jasnego i coś lekko toperkowego, może to. Taki a la fiolet, ale on też... bo on też się błyszczy jakby w kierunku bardziej taki złotej, więc nie wiem. Chcę jednak zachować chłód. A może taka odrobina takiego ciepełka tutaj nie zaszkodzi? Jakiś taki różowo-brzoskwiniowy klimacik? Bo taki? Co? Czy taki? Ten taki najbardziej harmonijny chyba jest. No dobra. Użyłam sobie tego, co jest takim jaśniutkim jakby fiolecikiem. Ładnie. No dobra, ładnie. I odrobinkę tutaj na środek, żeby jeszcze rozjaśnić. Tu lubię, jak ten niebieski się łapie. Tak go nie widać taką, ale robisz tak i jest bam. Niespodzianka. To wiecie co? Jeszcze sobie tego niebieściutkiego nałożę. O tutaj. Będzie trochę bardziej whimsical. No słuchajcie, jak nie kochać takich jakby wyłącznie błyszczących palet. O, nie mogłam znaleźć słowa. Takich błyszczących. To po prostu, to jest taka zabawa. To po prostu tylko palet, ciach, ciach, ciach i masz takie fajne tutaj rzeczy się dzieją. No mi się to podoba. Cyk, cyk, cyk. Tu masz bem, zielony, niebieski, ciach, trochę fioletu. Kurczę, elegancko. Trochę więcej tej oliwki tutaj sobie dodam, żeby było trochę więcej odbicia świetlnego. I tak nie wiem, czy... Ja nie wiem, wiecie, to jest tak trudno wytłumaczyć, co w tej głowie się dzieje w tym momencie, ale weźmiemy trochę tej brzoskwini. Tutaj? Nie, jednak nie. Wracamy do zieleni. No, tak. Taki skit. Ale to jeszcze nie koniec, bo myślę, żeby pociągnąć te błyski jakby na rozświetlacz, więc nałożę sobie jakiś róż i myślę, że tutaj fajnie będzie pasował jakiś chłodniejszy troszkę, co? Pójdziemy sobie w ten od Singe Beauty Evocative Silk Blush w odcieniu Like Bellici. On jest taki bardzo zgaszony, więc nie będzie mi dominował nad tym makijażem. Zobaczcie, on mi doda troszeczkę blush, ale on mi kolorystycznie nie zdominuje tego make-upu, nie? A że ma ten róż też taką lekką świetlistość, to powinien mi się ładnie właśnie z rozświetlaczem delikatnie połączyć. I tutaj poszłabym właśnie, zaczęła, tak jak zaczęłam tym takim niebieskim, żeby on się tutaj jakby kontynuował delikatnie na policzku, ale on sobie przejdzie w tą taką lekką brzoskwinkę. Wcale nie jest taka lekka. Czy to widać? Jest ładne przejście chyba. Biorę sobie odrobinę takiego podkładu w pudrze zamiast beżowego cienia i lekko bym chciała sobie doczyścić okolice pod łukiem brwiowym, żeby to wyglądało jeszcze bardziej estetycznie. I odrobinkę tutaj pod okiem. I teraz myślę, czy do tego jeszcze zrobić sobie kreskę, czy już tylko wytuszować rzęsy. Wydaje mi się, że możemy już przetuszować, bo nie wiem, czy z kreską nie byłoby już too much. W razie czego zobaczę, jak mi się będzie podobało. Także lecimy z grubą ilością maskary. Nałożyłam sobie troszkę tego odcienia tutaj na środek, żeby jeszcze więcej światełka dodać i jeszcze więcej cieni przetestować. I powiem, że on jest zarąbisty. Po prostu wygląda jak mokra skóra. Świetny. No i jednak zrobiłam sobie lekkie kreseczki, także nie mogłam się oprzeć. No i chciałabym wykończyć sobie make-up. Użyję sobie trochę jeszcze tego podkładu w pudrze, tak żeby
leciutko sobie twarz wykonturować jaśniejszym odcieniem. To jest odcień jasny z Glam Shopu. Zobaczcie. Mogę się od razu też przypudrować już tak dokładniej. Biorę sobie ten puder z Sensumere i puszek tutaj przy nosie. No i bierzemy się za usta. Myślałam o czymś właśnie bardziej w chłodnym kierunku, żeby tak fajnie tutaj się to wszystko zbalansowało. Więc wezmę sobie tą konturówkę z Glam Shopu Szara Kawa i trochę sobie obrysuję usta powyżej, bo zobaczcie, że ona jest, na mnie wychodzi praktycznie jak szary. I ona mi tak usta fajnie wykonturuje. I lekko pokrywam też, jakby uzupełniam usta tym kolorem, tylko lekko to rozmywam, żeby, zobaczcie, jak on mi przygasił odcień na ustach. I myślę, że fajnie to będzie tutaj się maczować teraz. No i co na usta dalej? Błyszczyk. Nie wiem, czy mnie poszła w matowe, bo tutaj jednak bardzo dużo się dzieje i tego błysku jest sporo, więc może mat by fajnie zbalansował nam ten makijaż. Więc niech no popatrzę. To tak mnie ciągnie w tym kierunku, czyli moja ulubiona Mink z Cosmic Brushes. Bo ta będzie taka już bardzo, bardzo jasna. Ale może? No już tak wiecie, już lambadziara vibe, nie? Trochę. No tak powiem Wam, że ta konturówka mi tutaj paca. Nie wiem, czy jej nie nałożę na całe usta i po prostu nie dodam jakiegoś błyszczyku. Zobaczcie, one są bardzo teraz sine, ale jest w tym coś fajnego. Więc chyba pójdziemy sobie w te moje błyszczyczki ulubione z Hintora, no bo są one właśnie takie szarawe troszkę. I może ten 0,96, on jest taki średni. Nie za ciemny, nie za jasny. No i myślę, że fajnie to wygląda. Także idę zmienić koszulkę na coś, co będzie może nie tak stare jak ta 20-paroletnia koszulka. I zaraz do Was wracam. I tak się prezentuje skończony makijaż. Poprawiłam jednak trochę usta, bo wydaje mi się, że jednak ta szarość była taka aż za biało-szara, więc dałam więcej konturówki Rebel z Cosmic Beauty i jednak zamiast tego średniego błyszczyka wybrałam ten trochę ciemniejszy, czyli 0,94 i wydaje mi się, że teraz jest tak fajnie zbalansowane to wszystko, że nie mam aż takiej po prostu trupiej szarości na ustach i lepiej to troszkę wygląda. Dodałam sobie taką koszulę, wiecie, biało-czarną, żeby tutaj nie robić, że tak powiem, jakiejś konkurencji dla kolorów na oczu. Powiem, że ten policzek wygląda znakomicie. Te w ogóle cienie świetnie się, one są takie właśnie masełkowo-kremowe, że świetnie się po prostu je rozciera tutaj na policzkach nawet, więc myślę, że jak lubicie jakieś takie kolorowe policzki, to będzie to fajna paleta do tego. I jeszcze tak sobie chciałam ciutkę tego, tak tutaj, Także dajcie znać, jak Wam się podoba ten makijaż, ten policzek błyszczący i te cienie i w ogóle koncepcja tej palety. Tam ogólnie, jak sobie wejdziecie na stronę, to jest cała masa przeróżnych palet, i matowych, i błyszczących, i pomieszanych, i ciepłych, i chłodnych. Jest po prostu ogrom. Zajrzyjcie sobie na ich stronę na Instagramie i stronę internetową, bo naprawdę są przepiękne te palety. I dajcie mi znać, czy któraś Wam wpadła w oko. No i co? Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jadę na zakupy, na kebaba i widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Pa, pa.